lḥal a illi, ma illan ma ijran? Mzad ur da ittlli ntta d ur da illi tura lalla Xdduj. Tilata, ma g ɣan a tẓẓmit aɣ ya laṭif? Ẓẓmiɣ kem, imma lliɣ as rin txdmt ur a kem ẓẓmaɣ. Yat as riɣ a stt issanɣ, is g zriɣ lɛar ad tgit tfrut ɣassa. Mad a ttinit kmmi ɣila? Ma ttinit lɣafla d iɣ tuftar txssit? Bḥra jja fhmɣ. Is tajr Ɛabda ad awn isslkmn tajmmaɛt. Is lli nniɣ a Ɛabda. Is tajr ad tgit. Zziɣ ddis aɣ tawit awal, tawit t zud tilifun. Awal aḥak tawuri. Ixṣṣa k ma tssnt ɣiklli ur riɣ ma ittnaẓn ɣ tarwa nu, ad ur riɣ ma ittnaẓn ɣ tarwa n mddn, is tfhmt? Wa iɣẓan amataw, lliɣ ad lli ur trit tafruxt zzman i yiwim, ma trit ad as tqawlt. Hakka wa hakk s bugaḍar isawal. Mac ɣiklli s yad lli nnan. Ma ra ittalɣ anabur abla innas, nɣ d taḥeẓẓart lli igan jeddas, nɣ d ur trit ad txsrt iḍulan nnem, tusit lhemm i tɛiyalt nnem. Awa nekki, illi suwlt ma ra tstahlɣ i yiwi. Wanna ra ifrḥ ifrḥ, wanna ur ifriḥn, ad t id ur issfrḥ lbari tɛala. Amin gisnt ay amin. Imma k a Naɛim, ma as tnnit? Nekk ayenna tskr inna, d ayenna as tnna illan. Ɛafak a yiwi. Yak ay amɣdar, uggar ad iyi igan, sul issuffuy iyi, awa hakin ɛid a Naɛim. Max iwi-k ayla ɣ uduwwar? Awa tuggar n marḍa Ṛebbi. A Ɛica, is nit tḥeccmt? Wakka wakka tamɣart. Hati ɣikan nit tskert tfruxt-an, ur rad tt-iqbel Ṛebbi wala ismgan-ns. Xlaṣ, ḥtta kiyyin a Ɛabd. Max ma kul kajj izwarn kfan qqul ɣ ddunit n rrigis. Hati lqul-nna ukan a imenɛan. Kemmi tesrxut gis awal. Imma-k ya yusn inna-s. Ur tajju ra tkt argaz, ad tsawlt f ugayyu-nk. Nekki mad yaɣn a baba? Max mad skreɣ? Ur tskert yat, tabɛat inna-k. Iɣ ak-tenna dr-n d-wanu, dr-ten gis. Ɣalɣ bedda izzayri argaz ma yetkusan, ziɣ da ixf-inu, ad d-yall Ṛebbi. Inna-t walli ikerzen ilammen. Hanna wa Ṛebbi argaz d uzgen ad ak-uruɣ a Ɛabd. Tfrḥt nit srs, talt agayyu-nk ngr ineggan-k. Wah, ma d-isseknawen agayyu-nu ukan ar d as-lummeɣ akal-aya. Ay ig Ṛebbi sslamt ukan. Imma taɣrast-nnem kemmi ad yiwim, ur rad tsellek. Nekki beɛda, ayenna trwim tḥelmemt. Uhuy, uhuy a Tihiya. Ammer ad d-isnniɣ is ur tessent Ɛica Lyazid, rad iniɣ tucmat gis kemmi d illim. Sul nniɣ-am tmennawt twal, mac kemma ur isken s wawal-inu. Kemm a Xeddej, ɣaylli yefka Ṛebbi yefka-t. Inna-yas wuccen i bu tebḥirin, iḥḥi skreɣ-t gik. Inna-yas bu tebḥirin, iḥḥi ssneɣ-k srs. Nɛel cciṭan a Naɛima. Wakka wakka a Naɛima. Ar tanna tfyan ur takka imceḍ agayyu-ns, teḥkem ukan s urgis inna-s. Meqqar iga gma, ur istahel ɣaya ḍḍulmt alli fell-as tallat. Tɣẓan-am a Naɛima, max is immut alliɣ tgit ixf-nnem ɣ lḥalt-a? Mra d-is ka immut ad sittiɣ ddjaj-ns ɣ iggi n tasa-nu. Imma mḥedd isulsul ar t-ittemnaḍ, tiɣrsi wulan. Wa tanafalt, meẓẓit sul, tfulkit, alef n uɛyal a kem-inn ittɣawalen, suluf n gma Naɛim. Ṛebbi ad yisfa unamk amriɣ a kem-yili gma Naɛim, acku inna-s, ur akk tgi mad d-ittmunat ɣ uɣaras, imi la tg tafeqqirt-nnem. Aywa ṭṭes a tferḥt, ɣikelli s kem ssneɣ, iɣ idda yan, ackin d 10. Manwa? Nekki? Yan awen-t-innan is ra ssulameɣ kra i wis n temɣart, ɛni skark seg-went. Wak wak, hiya ɣam iɣ ra rrezq-nnem ur ad as-t-tnɛam? Wawhuy, ur aɣ-ittajja ɣar as-ndalli d as-t-yasi yan t-innan. Wawhuy, ur aɣ-ittajja iṭennaẓn akka itnɛatn s uḍaḍ. Wawhuy, iga lhibt ula ccan iɣ t-inna yan, iwa d ara tig taḍsa n ccmayt, d iwenna n leɛdu. Hati adli s iwaliwn, ḥuddan kullu tajemmaɛt-an. Iyyih, neɣ d uhu, ur aɣ-ffaln ajmil ɣ wawal. Meqqar kullu ɣikan, lḥeqq-inu ra t-asiɣ s ufus-inu. Hati ḥenna ar ttinin zik, tamɣart iɣ tra ad tamẓ lxaṭer urgaz-ns, ixṣṣa ad tazwar tamẓ lxaṭer i tfeqqirt-ns. Dɣi kan Naɛima tgellint ɣila, ur sul tumẓ lxaṭer i tfeqqirt-ns, ula argaz-ns. Ifta uzenzan, imma ɣila, ur sul llant tfeqqirin, wala irgazen. Uhu a Nezha, llant sul tfeqqirin, ilin wi irgazen. Is kan llant tarwa n laṣel, ilin id war Ṛebbi. Mac ur tqṣud, ɛmmer kan nid, hanna ar ittiri lbaḍel ar k-iɣirmi, lḥeqq ikka-d bedda iggi-ns. Hat tbir n zzawit ikka-d aɣaras. Hat tbir, a k-yaw kan ijlan inna-s. A ken-iɛawen Ṛebbi a lejmaɛt. Amin. Aywa, yesseqrem cwiya? Iyah, mani tkkit ma tuḍen, niɣ d bḥra yak da terẓem innak? Ḥasan, ma kkiɣ ar texsart lejmiɛt? Zeɛma hati imeddukkal a nga? Nekk ad tt-iniɣ imeddukkal, lliɣ ur tagi tujmaḍ. Ɣer bedda is tgit argaz, sul d iwis urgaz. Ɣir lliɣ ṣṣan is d iwis ɛecra zik ad tgit, ɣer zayd lkem innak. Max uckiɣ ddark, gan igran wink. Iɣẓan-ak a Naɛim, ad sul darnɣ ur tackat. Max? Awa nniɣ-ak helli nekki. Yak ɣila kiyyi rad ak-testahel inna-k illi-s n xalti-k. Awa sir ad dis tjemɛat, is ɣad di-tackt a ssiɣ tezɣayt lweqt-nnek. Ak ma ta-yhdu Ṛebbi a yelli. Han Naɛim, ur kul yeḥtajja fell-as tḥezneḍ ɣikan. Wah, ur tccit ur teswit, hati ra kem-tut tagat n ixef-nnem. Tagat a yemmi, tut-iyi mnck aya. A kem-inejja Ṛebbi, wah, max tgit timɛṣit n lwalidayn, neɣ tccit ayda igigil, a kem-tut tagat-nsen. Tagat a yemmi, nekk a s-tt-igan s ixef-inu, teksri taṣa-nu tayaḍ, lli iḥubban yan ur istahllan. Hanna yelli, Ṛebbi lli ixelqen ismgan-ns, ur ifel yan bla larzaq-ns, ur a iteqqen yan lbab ar d-reẓmen 10. Ur am nniɣ tuckat dar i Faḍma Hemmu, tra kem yiwi s zzman. Uhu a yemmi, nekki zzman ur sul riɣ. Max? Nɛim, Nɛim. Nekki ɣ nn iwi ḥenna n tasa-nu. Ẓriɣ lḥalt-nnek ɣassad ur iyi-teɛjib. Yak ur dis taḍnt a yiwi. Ur-is. Bismillah fell-ak a yiwi. Is gik ihenna lḥal? Max a yemmi ur tejjit aɣ a nili ɣ lehna? Giɣ gim lɛaql-inu ula nekki, ayenna s tennit nniɣ-am tɣẓant aylliɣ fell-a teffuɣt. Yak a yiwi. Nekki lli igan inna-k, asiɣ-ak lhemm, iriɣ-ak lxir, ffuɣeɣ fell-ak. Trit-iyi lxir? Ɣ mani? Ammu tusit lhemm ukan d ugayyu-nnem. Imma nekki, giɣ d amɣar zud lxatem. Ar ttnaṣḍɣ istis n medden. Ar sisent tesmilit ar termit, tluḥt-tent. Sebḥan walli d-issaqlayen tafukt izzugz-tt. Izd a yiwi tḥennit kullu ar ɣin. Ur jju ssneɣ izd ak tɛezza yelli-s n Dihya abla ɣassa. Ma d-iggran? Aylli d-iggran a yemmi, ẓriɣ-kem tḍelmt tafruxt-nna, ta nekki ḍelmeɣ-tt. Smid? Nekk ay issnen smid. Hey! Ur truḥ tafukt alliɣ ak tsastwa Dihya tḍerbt. Tifrɣi n waḍu sḥant tiṭṭulba-ns. Ḥlima m waskiwn ar tekkat ɣ useklu. Irebbi a yemmi yuda-kem, baraka. Ad baraka? Wahanna wa Rebbi beḥra rad bik-ksɣ as-sɣ snat tuggas. Yat i Dihya d illi-s, yat i Ḥlima yat tabukaṭ igan xeddij d istis. Hati ga melli ka dar-s uckant. Isfa u Rebbi ma d asent-d-tekfa, ad ak-teskrent x tgemmi. Acku ɣassad, ku yan ar iswaḍ i tngult-nnes ad tnu. Neɣ d ur nniɣ yat? Yah, tbaqi tarrmant, iwi-d baba-m lexbar. Iqbel, ṣafi, kud nna iḥiyyel Mḥend yack-id, merḥba sers. Iwi ɣ yadlli rrja teffeɣ yat tekcem yat, bac ay igum ussu-yan, mac ur jju laḥma i k-ixellun aman. Ana illi tarṣaṣin ɣ lɛedda, ka ɣad teffuɣ yat tekcem yat. Max ma kem-yaɣen kemmi? Nekki lli s aɣ ttinit qqneɣ-am aɣaras, hati rad ffuɣ. Mas ur trit ad aɣ? Ur da taɣ ayenna f a sawaleɣ, Naɛima tgellin taggit i iɣaman.